Nih Mimin kasih rekomendasi jaring untuk mengatasi hama burung di sawah. Ini adalah jaring burung, terbuat dari bahan super nilon putih yang pastinya aman dan kuat. Dengan spesifikasi, diameter lubang 1 inch sampai 1,5 inch. Ukuran ketebalan jaring 0,12 mm sampai 0,15 mm. Lebar 3 meter sampai 5 meter. Dan untuk varian panjang ada 80 meter sampai 100 meter. Bagi kamu yang mau cek harga atau mau beli, bisa langsung klik keranjang di bawah, atau langsung cek profil kita.